بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла кхуза вай догӀуш мел хьаьгна долу къа, мел баьккхина болу ког, кхаьннечу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай, тахана кху чохь вай гулдаларх терра, кхаьннечу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь гулдойла вай АллахӀ Дала. وما ذلك على الله بعزيز. Вай сурат Кахф доьшуш дара. Суратул Кахф доьшуш вай 24-гӀа аят тӀе кхаьчча. И муьлхарг ду аьлча: «ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا», боху Дала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. «ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا». Ахьа ма олийла цхьаллигора цхьана хӀуманна, хӀара ас кхана дийр ду-кх аьлла, иншааллахӀ ца олуш, Дала мукъалахь ца олуш. ХӀунда аьлча цхьаллигора цхьа хӀума АллахӀ Делан лаамца бен хуьлуш дац. «وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين», боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. «وما تشاءون إلا أن يشاء الله», аьлча, шуна цхьаллигора цхьа хӀума луур ма дац АллахӀ Дала лиънарг бен, АллахӀ Дала и лиъна бен. АллахӀ Делан лаамца бен цхьаллигора цхьа хӀума чекхдолуш дац, вай нагахь санна, ас хӀара кхана дийр ду эли-кх вай, вай цхьа тӀейогӀур йолчу заманна бохуш ду иза. Ткъа тӀейогӀур йолчу заманна АллахӀ Далла бен ца хаьа хӀун хир ду. Цундела АллахӀ Дала пайхамаре бахара, хӀара алар бахьана, аят доссар бахьана ду, делахь вайна ма-хаъара: «العبرة ليس بخصوص السبب، ولكن بعموم اللفظ», аьлла къаӀида ю вай, правило ю. И доссар бахьана цу тӀера, и доссар бахьана стенна оьшу вайна? Дера оьшу Къуръанах кхета тафсира нисдархьама. Амма хьаэца безаш болу пайда иза аято бохург бу. Ӏумумул лафз олу цунах, иза лафзангахь иза дешехь деанарг, иза аятехь деанарг. Иза аятехь деанарг массарна а деана ду. Пайхамаре аьлла делахь. И пайхамаре аьлларг массарна а хилар бахьана хӀун ду? Пайхамар вай имам волу дела, вай къудва волу дела, вай хьалхар волу дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا». «واذكر ربك إذا نسيت», аьлча, вайна хийла, вай цхьа дийр ду аьлла долу хӀума, дан дезаш долу хӀума, эр ду аьлла долу хӀума наггахь дицло вайн. И хьайна дицделча боху хӀокхо, и хӀума дицделча, «واذكر ربك», АллахӀ Дела хьахаве, Дела дагаваийта. «ولا تكن من الغافلين», аьлла ду кхечу аятехь деана, гӀафил, гӀопал нахах ма хила аьлла. ГӀопал верг мила ву? АллахӀ Дела вицвина лелаш верг ву. Аз-закир мила ву? АллахӀ Дела дагахь верг ву. Вай закир хила дезаш, закирунашах хила дезаш ду вай, Дела хьахош хила дезаш ду вай, Дела дагахь хила везаш ву вайн даиманна. Цундела: «واذكر ربك إذا نسيت», боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Цундела тафсир динчо: «الأمر بذكر الله عند النسيان فإنه يزيله ويذكر العبد ما سها عنه». И хӀума дицделча Дела хьахаваро, и дицдар АллахӀ Дала дӀа а доккхур ду цуьнгара, шена дицделларг дага а доуьйтур ду. «وكذلك يؤمر الساهي للناس لذكر الله أن يذكر ربه». Иштта Дела хьахош, кӀезиг хьахочуьнга сих-сиха Дела хьахаве аьлла, дагадаийта дезаш хилар гойту хӀокхо: «ولا يكونن من الغافلين», гӀопал нахах вай ца хилийта. «ولما كان العبد مفتقرا إلى الله في توفيقه للإصابة», АллахӀ Деле адам даимана хьашт ду. ХӀара-м ас айса дийр дара, хӀара-м сайн ницкъ кхаьчча дина дара бохуш долу хӀума хила дезаш дац бусалба стагегахьа. Бусалба стагана хаа деза даиманна ша АллахӀ Деле хьашт ву я, АллахӀ Дела воцчу шен цхьана хӀуманна ницкъ кхочур боций. ХӀунда аьлча вай даиманна доьшуш долу сурат Ихлас ду: «قل هو الله أحد، الله الصمد» бохуш. الله الصمد бохург ду, ас-Самад, ша цхьаьнгге хьашт воцуш, массо а шега хьашт верг ву иза. АллахӀ Деле хьашт ву ша дерриге. «ولما كان العبد», боху кхо, цундела, «مفتقرا إلى الله في توفيقه للإصابة», адам ма муьлхха лай, иза АллахӀ Деле, سبحانه وتعالى, Дала шен аьтто баре, цхьана нийса хӀуманна тӀе хьашт ву иза боху цо, «وعدم الخطأ في أقواله وأفعاله», ша олуш долу, ша деш долу хӀума нийса дархьама, «أمره الله», АллахӀ Дала амар дина цуьнга: «عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا», аьлла. أي عسى أن يهديني ربي бохург ду. «فأمره أن يدعو الله ويرجوه». АллахӀ Деле доӀа дар ду. АллахӀ Деле дехар ду, АллахӀ Деле сатийсар ду, «ويثق به», цуьнца теш хилар ду иза, «أن يهديه لأقرب الطرق الموصلة إلى الرشد». Цхьана нийсонна тӀе буьгур болчу некъа АллахӀ Дала бен ша нисвор ву, вийр веза воций. Цундела даиманна вай Фатихьат тӀехь хӀун олу? Дийнахь даиманна доьшуш долу Фатихьат тӀехь хӀун олу вай? «اهدنا الصراط المستقيم» олу, нийса новкъа тӀе нисде ахьа олий. «اهدنا الصراط المستقيم» олий. «فأمره أن يدعو الله ويرجوه ويثق به أن يهديه لأقرب الطرق الموصلة إلى الرشد». «وحري بعبد», боху цо, «تكون هذه حاله». ТӀаккха муьлхха АллахӀ Делан лай и хьал хила деза хьуна цуьнан. ХӀун хьал ду иза? АллахӀ Деле вай хьашт дуй даиманна хаа. АллахӀ Деле доьхуш хилар. Я АллахӀ, со хӀокху нийсонна тӀехь нисве ахьа, цхьа нийсо гучуяккха ахьа суна. Я АллахӀ, бохуш, даиманна АллахӀ Деле деха деза вай, вай цуьнга хьашт дуй хууш. «ثم يبذل جهده», цуьнан совнаха къахьега деза боху цо. «ويستفرغ وسعه في طلب الهدى والرشد». Цхьа нийсонна тӀекхача хьаьжча даиманна. ТӀаккха АллахӀ Дала سبحانه وتعالى аьтто бийр бу вай, «وأن تأتيه المعونة من ربه وأن يسدده في جميع أموره». ТӀаккха АллахӀ Делера гӀо хир ду вайн боху. АллахӀ Делера гӀо хир ду вайн боху. Цул тӀаьхьа боху, кхидӀа аятехь боху АллахӀ Дала: «ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا». «ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا» аьлча, вай и дуьхьал дийцина дӀадолалуш буьйцуш болу кегий нах бу хӀокху буьйцуш берш. «ولبثوا في كهفهم», хьегӀан чохь Ӏийра уьш боху. «300 سنين», 300 шарахь, «وازدادوا تسعا» аьлла, 9 шо тӀетоьхна. Иза вай йоьлуш йолу вай григорианский олу моьтту со календарь, лунный вай бусалбанийн календаре юкъахь йолуш йолу разница 9 шо. Цара шоьна юкъахь йолуш йолу разница иза. Цуьлу совнаха хӀара аят мича хенахь, мича меттехь деана ду хӀара? И къиссат, и дийцар дӀадоладелчийн дуьйна дӀа, хӀара дийцар чаккхенгахь хӀара аят тӀехь нисса 309 дош ду. Нисса 309 дош ду. Иза 309 дош тӀехь АллахӀ Дала «300 سنين وازدادوا تسعا». Дийцар доладелчийн и чекхдолчохь нисса 309 дош ду. Цунах иӀжаз ракъми олу фил Къуръан. Цифраш, цифровое чудо ю-кх иза. Цифраш санна йолуш йолу иӀжаз ю иза. АллахӀ Дела سبحانه وتعالى мел аьлла долу хӀума шен-шен меттахь долуш ду. Хьикмат долуш ду. «قل الله أعلم بما لبثوا». АллахӀан ахьа ала, АллахӀан дика хаьа уьш мел Ӏийра, «له غيب السماوات والأرض», стигалахь, латтахь долуш долу къайлагӀа долу хӀума ша дерриге хууш верг АллахӀ Дела ву, «أبصر به وأسمع». «أبصر به وأسمع» боху сигӀату таӀаджуб ю иза. Ай, инзаре цецвалар ду иза, и АллахӀ массо а хӀума гуш хиларий, и АллахӀ Дела массо а хӀума хезаш хиларий, Цуьнан гаррий, Цуьнан хазаррий кхачам болуш хиларий. «ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا». АллахӀ Дела воцург цхьаллиг вара цхьа гӀоьнчий ма вац царна, ولا يشرك في حكمه أحدا, цуьнан хьукмангахь, цо хьукам дарехь, цо кхел ярехь, цхьаллиг вара цхьаъ декъашло ма вац цуьнца аьлла, аятан маьӀна ду. ТӀаккха тафсир деш боху кхо: لما نهاه الله عن استفتاء أهل الكتاب. Ахьлул-китаб муьлш бара вай бийцина болу де? Ахьлул-китаб ан-насара вал-яхӀуд бу, эрмалой, жуьгтий бу. Цаьрга цхьа хӀумма хатта ма хатта, цаьргара фатва ма деха аьлла, АллахӀ Дала пайхамарна дихкина дара и аяташкахь. Вай цигахь болуш болу пайда бийцара вайна, вай я хӀума хоттучу хенахь, хьаьнга-хьаьнга а ца хоттуш, и хуучуьнга бен хатта дезаш ца хилар аьлла, маьӀна даьккхира вай цуьнан. Иза нахьи динчул тӀаьхьа боху кхо, في شأن أهل الكهف, иза хьегӀа чохь Ӏийна болу кегийнехан хьокъехь, иза жуьгташка хӀумма ма хатта, لعدم علمهم بذلك, хӀунда аьлча и цу хӀуманна Ӏилма дац цаьргахь. Ӏилма хьаьнгахь ду? АллахӀ Делегахь ду боху цо. وكان الله عالم الغيب والشهادة. Къайлаха дерриге гуш дерг ша дерриге хууш верг АллахӀ Дела ву боху цо. Ӏалимил гӀайб аьлча, гӀайба вайна гергахь ду иза, гӀайб, къайла вайна гергахь ду иза. АллахӀ Дела гергахь цхьа хӀума ма дац къайла, хӀунда аьлча ша дерриге хууш ву иза. العالم بكل شيء, массо а хӀума дойуш хууш волчу АллахӀ Дала, أخبره بمدة لبثهم, пайхамарега аьлла-кх иза мел Ӏийна уьш аьлла. 309 шарахь аьлла. وأن علم ذلك عنده وحده, и ша дерриге и цунах долуш долу Ӏилма АллахӀ Делегахь ду хьуна, فإنه من غيب السماوات والأرض. Стигалахь, латтахь ша дерриге къайла дерг хууш верг ву иза, АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала. Иштта хӀара ши аят чекхдели вай. Чекх ца дели вай, хӀорш далахь чекхдер ду кху юхкӀернах, иншааллахӀ. ХӀинца хан дӀаяьлла вай. АллахӀ Дала аьтто.